segonda hamasha tubandanya naribi kutinjiye satani ngo ntubu wa hatari tinjiye Luciferi ngo ntugura igari tanyoye agatabi ngo nta mistari utanyoye urumogi stage kubwira oshi oshi tubwire impamvu turirimba mukatubwira ngo naho bizoshika tubwire ese tubibandanye canke tubihagarike tubwire sad bifiso Kidumufishu Lolilo lavage tubwire Natasha Dabo I kill Bifes Dramatic Why not me Yeah. Okay, urakoze cyane. Ariko rero ikibazo nshangira ino ndirimbo nageje kuyumviriza hari amajambo menshi wagiye uravuga ko agaragaza kwerekana ko hari abaririmbyi benshi bashobora kuba baririmba kumva zuko bashobora kuba banyweye nk'akamogi sivyo cyembaza kandi bice bigenda gute kandi ko tuzi kuri umunyeshure ibikorwa bitegura gute byikurumva ko bikoroheye atabanga Karero nuko nongenda baramutse ndabahani ikaze nizera ko mushobora kuba mumeze neza irijwi wumva ni rya Mr Global Hundi just nizera ko nawe meze fresh sana ibintu bimeze fresh sana naje meze fresh kandi nizera ko natuza kubana ibihemeze neza reka nizere ko nshobora kuba no kwakira ndaguha ikaze mwakino kiganiro nizera ko nawe ushobora kumeze neza aho uri hose mu mpinga itandukanye je ndi mu gihugu cyacu Burundi nawe ushobora kuba uri hanze nawe ushobora kuba uri mu gihugu cyacu Burundi nyene hari undi ushobora kuba uri mu bitandukanye uko dukora dutandukanye uri mu isupu uri muri biriya na biriya anize ko tuzakubana ibihe bimeze neza ni je Mr Igor tuzakubana makino kiganiro niza ko tuzakubana rero bimeze fresh sana inyuma kamera ni Domas ndamushimire ko yamaze gushika kugira ngo aze kuduha ibintu bisukuye bimeze neza nanje urabona ko namaze kwishikirana kugira ngo tuze kuganira makino kiganiro yes imbere kamera rero urabona ko turi kumwe n'umusaza sinza kigira ngenda mwitwa ariko uko yitangira ngo uko ari aza kubiyayo bigaragaza hano imbere ya kamera ariko nkundi ndakwakire nkundi ndamwakira nawe neza kubiza kuba bimeze neza amaze ushaka subscribe rero ugire commenter ukore partage mwakino kiganiro kwingo nabandi batarakibona shaka kuba bakibona avyoroshe ndaguha nikaze ugira kandi mwakino kiganiro nongira mpa ikaze umutumira wanje nize kameze neza yameze fresh ndashima umeze fresh sana yes wafasha ukongereza kaje kugira ngo nabandi bashobora kukumva bien naribi meze fresh ndashima Uwiteka umeze neza ndashima tuvugana nande kwanza tuvugana na G Power Just Power yeah G en français ama Power en English G donc icamwa nako G nyere kwa mtetu tuyizi iganyene ama Power en English mu kirundi rece tusiga gute byose ama ni G wamaze kubisobanura G nyene kujya bisanzwe ama Power navyo n'ubushobozi umva ni G ikaze nyene nasho byo iri mu mwambiro si G iri mu mwambiro ni bikorwa biri mu mwambiro birimwo ubushobozi ndakuramutse kandi ubwira kandi ndaguhana ikaze mwakino kiganiro G Power merci sana tumaze igihe twumva G Power ariko imbere ko nza kubanda kero kiganiro nkundire manze ngira icyo mvuze no kugira ngo ngira icyo ndakuvuze ko nizeye ko ushobora kubura umurundi yes ndo murundi ariko nshobora kubitahura kuko abarundi comportement ziyo zitandukanye n'iz'abarundi kubera ngira ikintu kimwe bashemeza ko ushobora kubura umurundi je ndavye mu mutwe nkaraba hariya nkarabira nabira bigaragaza ko utari umurundi je ndo murundi mvuga ikirundi nuvyumva none ko turiko turahuza hari abantu benshi ba mu Burundi bavuga ikirundi mugabo batavukiye mu Burundi je mvuka mu Burundi mvuka Muyinga iyo tugerageje kuraba ino kwafi yawe tuvyite gute ibintu twitahore gute ko turiko turaraba ko ushobora kubura mu bantu imwesho yawe yonyene ngira ngo ishobora kuba igaragaza ikindi kintu benshi bakavuga ati none uno muhungu tuvuge ko nawe ari umurongozi wa Poire mu gisagara iki oya sindi umurongozi wa Poire iyi kwafe ni creation yiwanje yani nka kujya twiyumvira n'indirimbo urashobora kuyumvira kwafe nayo ushobora gushira mu mutwe nibisanzwe ni nawe wobikora naje nabikora nawe wobikora twaciye ahantu umunsi we yavuga ati buya umutipe
bavuga ko ukuririmba kugira ngo umuntu aririmbe yisanzuye by'ukuri bavuga ati kugira ngo uririmbe uhitamo gusara uraba creation cyangwa strategy ushobora gukoresha abandi bantu batakoresha ubu rero tuvuga ko G Power strategy yakoresha abandi batakoresha ariyo gutera kwa fitandukanye y'abandi ugiye muri music ugiye kugaragaza iyindi shusho mu bantu guhindura look y'ukuntu wari usanzwe umeze niyo mpamvu utegerezwa urakora ibishoboka byose kugira ngo abantu bakubonemo iyindi look itandukanye niyo bari basanzwe bakubonamo ariko cyangwa ko mbwira abakunzi ba Action Sound no muririmbyi sindavuga icyari ariko nibaza ko ari mu byaza kuvuga muri introduction yiwe naho ntabivuze muri introduction ariko no muririmbyi ngira ngo murundi ariko rero ico ntaza gutahura neza no cyangwa ico nza kugira ngo ico ndabivuga ko no muririmbyi ku ndirimbo yongera ngo ashaka kuba afise zo kwiganira ko inyuma y'ingena ashaka kuba yo twidondora uvuka inyuma atari banga nabivuze mvuka imuyinga mu buzima bwa misosi inyuma kuri umurimbyi ukora iki ndi umunyeshuri nta kindi wiga hehe nyimba atari banga si banga ariya mu kinama none ndinde kuvuga n'ishuri nibaza ko bidakenewe impamvu dukoresha kino kiganiro kenshi dukunda kuba turiko turagana n'abanyempano batandukanye kurako buri Burundi ni impano zaje tuza kuba tuziteza imbere kugira ngo nazo zishobora kuba ziminywa n'abandi bantu tutazimenya kandi birakenewe ko umuntu ashobora kuba yomenya impano akayisapotinga mu buryo bwose ashobora kuba ashoboye ni kano kagero kugira ngo dukwane kino kiganiro bivanye n'indirimbo ashobora kuba warakoze ikintu ca mbere nshaka kumenya nta ruhagara bitera kuno kwafushwa kuba warateye kandi twitwa bibona ko ushobora kuba umunyeshuri nta ruhagarara hanini cyane kuko ibi ndabikora ndi mu kazi hama ntari mu kazi nawo mbameze ukundi ko tuzi ko umushatsi uwumoye ushobora kumara n'indwi utaramera canke des semaines ucusiba iyo misi yose nca nsiba ku ishuri ndasiba ndagira muga nkunda kubikora cyane iyo mfise igikorwa niho mara iminsi nariko ndatonda nibisanzwe ndasaba uruhusha okay reka twibandanyirize n'indirimbo yawe rero hari indirimbo tumaze iminsi tubona wakoze ni naco kigano nyamukuru ca cuno munsi turashaka kumenya vy'ukuri umaze kwanza ugira ikintu bwiye abakunzi ba Action Sound mbere ko tubandanye mwino ndirimbo nko kubakira urazi katana bwo bigize ubakira abakunzi ba Action Sound ndabaramukije cyane ndabakunda rwose nyakira noje hano nkundaho we nawe uravyumva neza si wowe yihagarariye imvuza abakunzi bayo urumva wowe uba waje kwisonga rya kuko nta ukurusha kuyikunda ari numwe none yes urubatse nyimba atari banga oya sinubatse ndiyubatse wowe uriyubatse ntabwo wubatse why not tubatse none imyaka nirabinkundira umuryango nurabinkundira n'Imana nirabinkundira nibaza ko mu bintu bituma umuntu arongora imyaka yo tuyikure mu ntirimwo ya kuko ntiharongora imyaka harongora ubwenge bw'umuntu harongora mu mutwe imyaka irarongora kuko hari imyaka utarayikwiza na leta ntishobora kukwakira nk'umuntu yorongora oya tuvuge ko atana 20 office iyi mpano wovuga ko wayikuye niyo baguteye mu rushinge cyane impano ntizanwa n'imyaka kuba ntagira 20 sibisigura ko noba nagira impano oya biratangaje cyane kumva umwana w'umunyeshuri afise igikuwa amaze kuba yokora afise indirimbo amaze kuba yokora ni ibintu bisize ubwenge cyane kuko ni ibintu tumenyereye ku bantu bashobora kuba bakuze ko bafise mwaye bafise ingene bifasha bafise n'ingene bashobora kubikora bise bigenda gute sindatangura ikiganiro nyezina kuko hari indirimbo wakoze nshaka kuza kuganira ko mu mwanya uri imbere bise bigenda gute ibi bikuguza kubikora gute wavyumvire gute ho kugira ngo utangure bino bikogwa nyuma kuza kunyishura ingene ubikora kandi tuzi ko hari ibikogwa vy'ishuri bigufatiriye tushaka kumenya kwanza ingene wabitanguye vyagenze gute wavyumvire gute ukuntu navyiyumviriye kuririmba nibaza ko ari ibintu biba bisanzwe biri mu muntu hama je ko bitandimo kandi ndabishaka talent nawe ni nkuko kumbaza ibibazo bikurimo none ugira je no bishobora hama rero kuba usanzwe ufise ikintu kikurimo muri wewe hamugati ugapanga bivanye nawe wenyene ugapanga ukavuga ati nzokigaragaza ryari n'abandi bantu twakuranye bashobore kubona ko nari mfise talent ngirageze kubishira ahagaragara n'abantu babibone bibonwe n'abantu
ya Acembaza kandi bice bigenda gute kandi ko tuzi kuri umunyeshure ibikorwa bitegura gute by'ukurumva ko bikoroheye atabanga. je nibaza ku kijanye no gutegura ibikorwa nta kibazo kirimo ahubwo ikijanye ngira ngo n'ubushobozi n'uburyo Nico kibazo. ico coba ari ikibazo naho ikijanye no gutegura ibikorwa nibisanzwe. Wavuca umbwira ngo ati raba kiriku ngo yahejeje imanita yarongera arahezwa na examen d'etat kanategeze yiga. Wavuca umbwira ko na kiriku yahejeje examen d'etat araheza na imanita atigeze yiga kandi ari mu masho. Kiriku erega umuntu wese aba afise ukuntu apanga ibikorwa vyiwiwe kw'ishure nk'ubu biratangaje kuba no kubwira ko ndi umunyeshuri mugo umuntu aba afise umwanya w'akazi n'umwanya w'ishure ukuntu abikora we nyene hagera afise ukuntu yabikora kiriku akavuga ati jewe nimba kw'ishure ndabigenzo ndafise ukuntu ndabiyagira abigisha canke abarongozi ya nuko nyene. Okay, twibandanyize rero kino kiganiro turashaka kumenya ino ndirimbo yawe. Tuje mu kiganiro nyezi ino ndirimbo yawe. Ndasubira mu ino ndirimbo yawe. Vyaje gute kugira ngo inspiration iyo ndirimbo nyuma kuza kumfasha ukarimba gato ya muno ndirimbo mbaye ni gute? Tubwire. Ya. Twongorere. Tubwire apana twongorere. Tubwire n'abandi bavyumva. Kubera ko wahise tubwire. Si ibintu nariko ndabaza abadukuriye mu muziki baravyumvise ba Sadbi ba Fizo bajya ba legend bose ba Dramati bande bose bajyanye nubona ko tubwire kubera ko ibintu bini ukuntu kwa kundi vya bindi hahandi kwindi poem ukuntu mwageza ukuntu ivyo mwaciyemwo tubwire nyene muri make ni twibiri banga Okay, kugira ngo ngire ico ndayivuze ko mfasha undirimbe gatoya mwa kino kiganiro ino ndirimbo yawe gatoya nka quelques secondes hamasha tubandanye naribi Kutinjie satani ngono buwa hatari Tinjie Luciferi ngono gura igari Tanyo agatabi ngona mistari Utanyo urumogi stage kubwira Oshi Tubwire impamvu turirimba mukatubwira ngo naho bizoshika Tubwire ese tubibandanye canke tubihagarike Tubwire Sadbi Fizo Kidumu Fishu Lolilo Lavage tubwire Natasha Dabo I kill Bface Dramati Why not me Yeah. Okay, urakoze cyane. Ariko rero ikibazo nshangira ino ndirimbo nageje kuyumviriza hari amajambo menshi wagiye uravuga ko agaragaza kwerekana ko hari abaririmbyi benshi bashobora kuba baririmba kumva zuko bashobora kuba bankuye nk'akamogi sivyo ukavuga ati burya kubera iki mwebwe mu kuririmba mumaza kunywa akamogi iyi ndirimbo irabivugamo navyumvise why not kubera iki mwe mushaka kuririmba mumaza kunywa gatabi kubera iki mushaka kuririmba mumaza kunywa biriya na biriya wewe ushubivuga iki nta ruhagara canke ibizoba bitera imbere y'abandi bantu imbere yo kunyishura ico kibazo kwanza kubera iki abaririmbyi benshi nta kwibagiye nawe kugushiramwo iyo mushaka gukora ikuwa mumanza kugufata kaya kantu sindimwo kuko oya tubimenyeshwa niki impamvu ntarimwo ni wumvise ko nababajije ahubwo impamvu bo babikora canke bambwire nimba babikora canke batabikora badusobanurire urumva biragaragaza ko naco kubwaho nawe cyo vyakira gute nivyo canke niki kintu ushaka kubabwira hanini donc kucereka iyo suje nyayo jewe muri make nararavye mbona ko kuririmba atako wafasha atavyo wagize ivyo bintu birakunda mugabo ndavuga ati nkaba nari maze kuvyumva ko no kubikora hariho n'ababikora ari uko bamanje gufata ivyo bintu ndavuga ati eske abo ba legend bashitse hariya kubera boba babikora bafasha ivyo bintu canke boba bashitse hariya kubera katavyo bafata insobanuro muri ivyo bibazo bibiri ariko wowe uvuga ati nyabona nimureke gufata utwo tuntu nimukore inspiration yanyu birakunda gukora ata bintu wafashe rega ntuburi gukora ibintu vy'iwawe erega bo bashobora kuvuga ati iyi ni strategy wacu twakoresheje ati nawe wewe G's power wo strategy nawe wakoresheje niyo kwimosha oya none kwimosha ari oya iyi yakoma mu mutwe abantu none ikoma mu mutwe abantu bayiraba nkuko muga nta inspiration irimo oya
ariko mugabo tuvuge reka abo bantu iyo bari kubafata utuntu tutumoge kugira ngo baririmbe bavyihoze canke erega burya bintu ngira ngo nibyo bishoboye ingufu zo gukora composition y'indirimbo. Mbo sinzi je sindabikora ngo numve nimba ari ivyo bitanga ingufu, sindabikora numve mugabo nyene umuntu arafise ukuntu wenyene apanga ibintu vyiwiwe, nimba bumva ari vyo bibaha amahoro bibaha inspiration ni fresh na. Ariko ntaco bitubwiye, turashaka kumenya basi indirimbo yawe wowe uri muri management canke ni wewe ku giti ciwawe? Nta management ndimo, ni jewe jenyene. Turaza abarimvyi benshi batari muri management ariko kutabamwo kwabo ari kutabishaka, barazirose bakazanka, tugushiremo oya nayo narose ngo ndayange. Oya muri makuru acasaba management ndacarindiriye. Ino ndirimbo none ishobora kuba gusabye uburyo bungana gute canke wayiyumviriye gute kugira ngo wumve ko woshira mwisije yatubwiye canke kuko utazanye izindi sije atarizi? Izindi sije suko ntarinda zishoboye kuko imbere yiyi hariho iyindi nari nasohoye. Suko rero novuga ko nari nabuze izindi sije mugabo nari mfise ikintu nariko ndashaka ko bombwira canke kumenya, mfise ikintu nariko ndashaka kumenya. Ya jise no gushaka gutahura impamvu abo baririmvyi iyo bashaka kuririmba bashamwa agatabi canke bashaka kuririmba baje hariya na hariya kugira ngo batere imbere. Ya menye nimba ari ivyo, nimba ari ukuri, nimba narabeshwe, bonyene nibo bafise ukuri nyako muri bo. Tuvuge ko ariyo mpamvu umuziki w'Uburundi udatera imbere. Sinshatse gushaka guponda abarimvyi b'igihugu cacu Burundi, turabakunda kubera ko niyo mpamvu tubamenye nyuma, ariko tushaka kumenya kubera ki abarimvyi nkuko wabivuze iyo bashaka gukora indirimbo, bashaka gukora imiziki yabo babasha bazana izindi mvo cyangwa bagashaka gufata utundi tuntu kugira ngo amajambo yabo ngira ngo ashike kure. Tuvuge ko ari ico gituma imiziki y'u Burundi umuntu aremba indirimbo izima ku mwanya, kuko nta inspiration yayisize, nta nguvu yayisize, si vyamuvuyemo vyazanywe n'agatabi. Jewe no kuvuga ntawanyishuye ngo ambwire ngo nivyo ngo arabifata mugabo hamwe muri make nibaza ko nkuwo babifata ntashobora gukora indirimbo ngo igume iri update ukuntu, kandi rega si waba yayiyumviriye, iba yazanywe n'ibindi bintu, bayazanywe n'ibintu yasize mu mutwe bikamufasha mwako kanya akumva ari mwiswing y'itabi canke y'inzoga tayari. Nta bantu borubona bari bafashe swing nyene ukabona bariko barakurapira ibintu nk'ivyo bijya none urahora ubona araho vyogera. Oya mugari ikintu wakoze wowe nyene personnel kikuvuyemo kiragenda fresh kikagumaho. Yes, ni indirimbo tubwira imaze igihe nibaza katandwa iramara irikira performing hano mu gice cy'u Burundi, yuno muririmbyi Just Power, ariko reka ngirwa ndamukeza nizera ko ibikwa vyo biko biramenyekana cyane, ariko ikibazo kiba kihaba nuko abanivyi benshi bashaka kugirana imigendane mibi n'uyu muririmbyi kumvo zuko ashobora kuba ari bakoma mu mitwe. Nta bantu ndiko ndakoma mu mitwe jewe, ndiko mvuga ibintu bibaho, uretse nyene ba bantu badakunda ukuri, ubundi ndiko ndabaza ati ibi bintu nivyo canke sivyo, uretse nyene ko bara kandi kantu ufise mu mutwe ngira nk'agatrouble, sinibaza ko wavuga ngo je nagukomye mu mutwe, gusa nyene usanzwe ufise ibintu vyiwawe ukuntu utahura ibintu birakuraba. Ariko nibaza ko wabikoze neza, tugushimire kandi. Merci beaucoup. Nibaza ko ni indirimbo ya Just Power, tubwire natwe, tubwire impamvu mukoresha agatabi, tubwire impamvu muje hariya na hariya kugira ngo mukore indirimbo. Ni indirimbo nako rikira performinga cyane, iri ku rubuga rwa YouTube yiwe, nibaza ko benshi murayizi, ariko rero ukuri kuramenyerewe kandi ukuri kurazigwa, ariko nibaza ko ntaco kuzomugira. Abarimvyi benshi turabizi ko benshi bashobora kubikoresha, nize ko ubuheruka canke ubukurikira uzoduha kandi karimbo kameze neza. Kazoba kameze neza mbere si cyane. Je kuko nkunda nkora ikintu ari uko ikindi kiri yankuru. Sanka kitagiye yankuru ntushaka gukora ikintu. Nkora ikintu ari uko mbona nyene ko ntashobora kunyoteza abantu. Rega usohoye indirimbo ntibaba bakeneye yo yonyene, barakenera n'iyindi mu minsi mikeya, urumva bagusavye iyindi utayifise cyo bavuga ati kwari ukwiryohera. Yes, kubwiyo ndirimbo yawe nabahe baririmbyi mwiteze gukorana collab? Baririmbyi twiteze gukorana collab n'abantu bose tuzoganira tugahuza kandi bakabinkundira. Yego. Okay, reka ndagushimire Just Power, nize ko ugaruka kandi uduha mugabo ushobora kutwitaba.
nanje ndabashimire cyane ko mwebwe nimwe bakuru kuri twebwe nimwe mutuma ibintu byacu bimenyekana urumva ko ahubwo munankeneye no bitaba gusumbya uko mwiteze ko no bitaba yes murakoze cyane reka ndagushimire cyane Just Power nizere ko twabanye ibihe byiza mwakino kiganiro ni indirimbo yiwe tubwire irikira performinga cyane ku ma réseaux sociaux ushaka kuja kuri YouTube ukandika Just Power cyibona vyoroshe nitubwire Just Power official ndagushimire rero nshimire Domas ari nyuma ya kamera niwe yadufashe kugira ngo amasana magende fresh sana nanje nishimire Mr Igor Burundi kuba nari hano tukagana mwakino kiganiro neza ko ubugaruka tuzoganira kandi ku ndirimbo ngira ngo yiwe igira kanga hashobora kuba azoba yasohoye reka ndagukengurukire Just Power nanje ndagushimire cyane twabanye neza twakoranye neza ndashimye vyiza cyane yes kandi abashimire mwebwe mwese rero mwari kumwe natwe tuzosubira kandi mu kindi kiganiro naho gutaha